Pe kole toka fia e nofo me mamao o whakaamu mo whainga ke kakumai ki poi matapuna o le maori whakiristeano maoki. Ko vasa kato mo le nofo i futuna nei o le kautase o le alofa me Kaltonia e tak tonu maunga te au maria masanga. E kua fetu uono taro le saele mo le whakatu o le kautase le nei. Te la tonga o i ta fito ki le tokoi ki whaingata ia e whilawe mo ni iki i pot whenua la tau whaiwhanonga ki ai. Na la tau au mo ne la tau mori nga mauinga ai a whaasingane a furi aonga ki le whai misa na whakao ki lulu i whalani. E matou whaiwhangona i te taulua whe matahi ki Fatima ko te kumi mauri pe ma te whaake o te unga aue. Pea ko i ani ko matou toi whaiwhangona mai ai ki heni he ko tona uhinga ne mahino ki a matou whakakaukau ne e hau i sangato Petero Sanele o puru hiai o te tau motu ke tau mau i te manawa a whapea ma te anga maru. E hau whakaamu pe ke sio i e oku ki te hinamo aku whae e mauri te upalo ki a ani e lua e te uwhenua ani e lua ko uvea mo futuna na e wheala ke na tau muri i te mauri ani kua mataua wahi ke wheala i he temi ke na tau hoko atu te mauri ma te kahau. Kua fualoa la tau nofo mo te uteu ki whakasako mai la tau whanonga tapu. Ko se whainga maari e fōki te la tau au o te whilawe mo la tau whamiri. Ko le tau pau mo whakatio whasingane e furi au ngaki fulau. E to o e tuisa waka ma alafu mo whai nuava. O muri ki lon whakatutu e stau mo kawariki. Te koleanga masani, te whakolo koria, e tau pau ia whanonga tapu, e kakumai ke sangato Petero Sanele. O le asa pauru tuptasi, e toi liri wailoa, al fulau le nei Kaltonia.